Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩ watinda nesa mũndũ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ saa 1:30 saa sya vaa Kenya. Nĩ ĩvinda ĩseo ya kũnengeleelya vilingi wa maũvoo na naitũ kwĩsĩla 23915. Wambĩĩsye na Ndeto TV, ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Facebook Mũtongoi TV, nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Yu manthai ũngĩ wa kũtelemya, ĩndĩ ti inye, easya Uhuru Muigai Kenyatta kwa Kenya Kwanza ĩũlũ wa Jubilee. Tũkokita ũlũsani tũtetheka vyũ, o na tũyongela koti, easya Joyce Kamene wa Kasĩmbĩ. We yu woya ndawa, mantha vala ũkwĩvitha, nũndũ nĩtũkwosa, easya Mwandu wa Vinya Ndeti, nĩ ngavana wa Masakũ. Na ene nthĩ ma Kibwezi Makueni mekũlya KEBS ĩkunĩkĩle syĩndũ nthũku sikalike sokonĩ. Ũla sukalĩ mũthũku ũlikile sokonĩ nĩ ũmekĩa kĩmbevo. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsya na maũvoo ma ũteti. Mũsumbĩ wa tene Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwaumanĩa ĩtambya ya silikalĩ ya Kenya Kwanza kũendeea kũlikĩlĩĩla kyama kya Jubilee, aithingĩlĩĩla kana we nĩwe mũtongoi wa kyama kĩĩ na kĩu kĩyĩvĩndũka. Aineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi nthĩnĩ wa ũmbano wa delegates ma kyama kĩĩ kya Jubilee, Uhuru nĩwakany'a Kenya Kwanza kana ndeĩsa kũthingithĩka mamanthe mũndũ ũngĩ wa kũtelemya. Ndongoi sya Azimio syĩthingĩlĩĩla kana Jubilee Azimio na mayĩsa kwĩtĩkĩla mũndũ alikĩlĩĩle ũthũkũmi wa Azimio. Na ĩndĩ Lina Mũsangi nĩũendee na kũua ngewa ĩsu, nũkũtũnengeleelya. Twĩsonga na mbee kaũntĩnĩ ya Masakũ, mũtongoi wa aka kaũntĩnĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene wa Kasĩmbĩ, easya kana kũsakũa atongoi kwa kũsisya syama nĩkw'o kũthothete ũlũsani vaa nthĩ ya Kenya. Aineenea kũya Jua Kali Ikombe kaũntĩnĩ ya Masakũ, Kasĩmbĩ easya kana Kenya ĩna ũlũsani mwingĩ na yu ũkolangwa kwa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa ĩana. Vaĩtha na vata wa kwongelanga koti syĩndũ ila siũtũmĩwa nĩ mwene nthĩ. Nake Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Joyce Kamene Kasĩmbĩ, na ũla nĩ ndongoi ya aka kaũntĩnĩ ya Masakũ, nũkũweta kana kwambata kwa ngalama ya kĩmĩkalĩle kũthothetwe nĩ ũlũsani ũla wĩ silikalĩnĩ kwa oyu, nĩkwĩtha Kenya masakũa mũtongoi kwa kũsisya kyama, ĩndĩ ti wĩthĩanu wa ũtongoi na ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. Vana nasyo vanĩvĩte nasyo. Wacha nikuambie, nĩyasya yĩu yĩtawa thĩio ya kĩw'ũ. Ona wayosa ĩkavĩta o naku. Haiwezi dumu. Ve principles sya nature in life. Na wĩw'aa do good, good will follow you. Do bad, for sure, badness will follow you. Ubaya utakufuata. Do good, and I'm encouraging you today. Do good. And goodness will follow you all the days of your life, and you will be successful. Lakini ndũkende mwaki ũũ wĩtawa wa ĩthangũ kana wa nyeki, ũyona ũkwatĩte ũu nũndũ ve imwe ũkomanie asyo ũyona ta iũ last. Imagine haita last. Si ni sawa? And that is why our country is doing so bad. Joyce nũkũweta kana Kenya ta maĩlĩte kũthiana mũtongoi kavindanĩ kala mekũsakũana, nĩkwĩthĩwa kũsakũa mũtongoi nũndũ wa kyama nĩkw'o kũtumaa ngalama ya mĩkalĩle ĩyongeleka vaa Kenya. Lakini nĩsiũkilye ndivoya noone we Yeova kotethya yenda ũtũvundĩsya ĩ, ithyĩ ta andũ. Wĩthĩae tũiũkĩlya siasa ĩvinda ya ũmantha atongoi. Wĩsisya mũndũ competent. Tĩsiasya syama. Tĩkasisya nũũ ũla wĩna nguma, nũũ ũla wĩna mbesa mbingĩ, nũũ ũla ũvia. O ĩngĩ nũkũweta kana ũlũsani ũkũkitwa na ũitheea kwa kĩwango kya 50 ĩũlũ wa ĩana. O na vayĩtha vata wa kwongela koti kwa syĩndũ ila itũmĩawa nĩ mwene nthĩ, tondũ kwĩtha mbesa sya kũendeesya ũthũkũmi wa silikalĩ. New'o ĩndĩ mention nũndũ nĩnĩsĩ those, nũndũ for sure ũmũnthĩ ũũ vandũ vatiwe syĩndũ isyĩkwambata. Tĩkekala nthĩ na tĩyova mũsivi na ĩndĩ wana court na tĩyasya corruption nĩtamba ũmĩcut yũke to 50%. Vai mbesa tio need kwongelwa. Mbesa syĩvo through corruption tĩkatila. Nĩũkwata kĩla tĩendaa na tĩkasonga mbee. Nokethĩa masivitalĩ mena ndawa, Masivitalĩ, nurses syĩ kw'o, siyamba mbĩĩa ũsemba siendete nthĩ sya nza, ndakĩtalĩ twĩ nasyo, kĩsomo twĩ nakyo, affordable, of good quality. Alimũ mayĩw'a mũyo me atanu, na mateambĩĩa ewa, twĩambĩĩa ũmũtila mbesa sya housing, na ĩla payslip ndĩ na mbesa siana ũna. O kavindanĩ kau, Kamene nĩwathana kũkwata mbau syana ila syumĩte mĩsyĩnĩ ĩla mĩvinyĩĩe na ĩla yĩ na ũkwati mũnini, kavindanĩ kala ũkũnengana certificate kwa amanyĩw'a ala manasomea kĩsomo kya kombyũta kwĩsĩla kĩnandũ kya GAP kĩsionĩ kya Jua Kali kĩla kĩ Ikombe. Tyosa syana ila vulnerable, ineekĩte nesa na itaneekwata chance ya ũthi secondary, tĩinenge full scholarship. Na nĩtĩnambĩĩie, nĩtĩnalaunchie. Si ni sawa? Nĩkwatya tĩnae na kamwe ka Katangi. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Twatanĩsya na Joseph Kĩtheka, twĩthiĩ kwa Angelina. Makundi ma kũtetea aki sya mwene nthĩ kauntinĩ sya kĩsũanĩ measya mayĩkwata mbau mũtalatala wa ilovia wa 2023 kana Finance Bill ũla weteelete kũkũnĩwa kula mbungenĩ nene, mayasya kana ethĩwa ũkavĩtũkĩthw'a ũkoomĩsya mwene nthĩ. Makundi aa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Zedekiah Adika nĩmenda silikalĩ kũmantha nzĩa ingĩ sya kũkĩlya ũkwati ta kũkitana na ũlũsani ũla mekwasya nĩwĩkinyĩte mũno. Angelina wa Mũsee nũkũtũelesya. Kwĩanana na makundi aa nĩ kana mũtalatala ũũ wa ilovia wa mwaka wa 2023 wĩ na maũndũ ala makũweta ta matonya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ ethĩwa ũkavikĩĩa kũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ nene, ta kũtilwa kwa kĩlungu kya ĩtatũ ĩũlũ wa ĩana kwa mĩsaala kwĩ waki wa nyũmba, kwongelwa kwa koti wa mauta kwa kĩlungu kya 16, kwongelwa kwa koti maũndũnĩ ma kũkova ilovia simũnĩ, katĩ wa ilungu ingĩ. We must cut wages and cut corruption. We cannot continue taking money from public coffers and requesting for more. We are impoverishing this country and people that support this country. We vehemently reject proposals that are likely to push the cost of living higher and beyond the reach of many Kenyans. We are therefore dismayed and heartbroken at the several proposals made in the Finance Bill 2023 that are negatively impact the cost of living. Yu makundi aa nĩmenda silikalĩ kũmantha nzĩa ingĩ sya kũkĩlya ũkwati vandũ va kwongelea ene nthĩ ndĩvi ya koti, vala mamenda ĩvikĩe kũkitana na ũlũsani na ũla wĩkinyĩte mũno vaa nthĩ ya Kenya. We have a government that promised us, the poor, that we'll have a better economy and a better country. But what we are seeing in this finance bill is completely the opposite of that. This is killing Kenyans, and we will not accept as people and residents of this nation. While we acknowledge the need for the government to raise revenue to meet its obligations, we opine that this cannot be at the expense of imposing further taxes at an already overburdened public. Kenyans are barely surviving. The regime should be alive to this reality. The government can still meet all its obligations if it cuts out wastage, curbs corruption, reduces wage bill, and stops unnecessary borrowing. Tunasema kuna njia nyingi sana serikali inaweza kufanya. Ya kwanza, tunasema serikali ikomeshe ufisadi. Walipokuwa nje walikuwa wanasema wanajua ufisadi uko wapi na wapi. Wameingia, tunataka kuona kwamba ufisadi unakomeshwa. Ũneeni wa makundi aa nĩwakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kaunti kana Women Rep Zamzam Mohamed na Senator Mohamed Faki, vala maweta kana mayĩtĩkĩla mwene nthĩ kũendeea na kũũmĩw'a nĩ selikalĩ. Mimi kama mbunge wa Mombasa, Mama County, nitapinga hiyo bili inayokuja katika bunge. Nasimama pamoja na hawa human rights organization kusema kuwa hiyo bill haipaswi kupita. Nitaipinga hata kama nitabaki peke yangu, nitahakikisha nafanya nini, naipinga huo mswada. Mswada huu unazidi kugandamiza wananchi wa Kenya, unazidi kugandamiza watu wale wanalipa ushuru katika nchi yetu ya Kenya. Tumepewa tu vigezo viwili ambavyo wameleta kuonesha kwamba wana hamu ya kutusaidia, lakini tukiangalia zile hatari ambazo ziko ni nyingi kuliko zile faida ambazo tutapata. Ĩngĩ nĩmenda ayumbe kuma kauntinĩ sya kĩsũanĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũleana na mũtalatala ũũ mbungenĩ nĩ kana kwĩtana mwene nthĩ ũla ũkwĩkwatĩwa kũvinyĩĩka na kũendeea kũũmĩa nĩ ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa ĩ ĩũlũ mũno. Kwa hiyo sisi tusimame, Wakenya, tusimame pamoja. Serikali imetuangusha sana. Tusimame pamoja tu, tunataka mara hii wabunge msimame na Wakenya. Wabunge simameni na Wakenya, usiangalie chama kilichokuchagua. Wananchi ndio watadetermine, kwa sababu Kenya Kwanza, Azimio, wananchi wote kule chini wote wanaumia. Kwa hiyo msifuate kuwa mmelipwa senti 8 kule bungeni, mnahongwa hongwa, mnahongwa hongwa mkihama vyama, leo mwenda kuhongwa, mwende mkapitishe hii bill. Wakenya wote, angalia kiongozi wako. Yule ambaye atapitisha hii bili akija kule mashinani, mchape ngwala. Nasema mswada huu tutaupinga na tutachukua fursa hii pia kuwaeleza wabunge wote wa Pwani kupitia kwa Coast Parliamentary Group kwamba haya ndiyo masuala ambayo yameweza kuchambuliwa na Coast Civil Society Network, na kwamba ni mwanzo mzuri wa kuweza kupinga huu mswada ili tuhakikishe kwamba haupiti bunge litakaporudi kikaoni. Asante. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Twĩsonga na mbee, kwĩanana na ngavana Wavinya Ndeti, thĩna mũnene ũla ũendee kwĩkũmbĩla mũvĩa wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ nĩ amwe ma athũkũmi ma masivitalĩ kwĩthĩwa na mĩtuo ya ũng'ei wa ndawa masivitalĩnĩ, kĩndũ kĩla kĩtumĩte masivitalĩ makosa ndawa kĩla ĩvinda. Nĩ kumana na kĩĩ vala Wavinya Ndeti waumya ũkany'o mũvyũ kana onthe ala meũkwatĩkana na mavĩtyo ma kũya ndawa nĩmekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao. Nake Dan nũkũtũelesya. Ngavana wa kaunti ya Masakũ ndatena ĩtina wa ndambũka yĩ mwanya isesenĩ syĩ kĩvathũkany'o sya ũiiti ũkamba wa Athi River vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩwaumbũla kana ũng'ei wa ndawa ũla ũendee na ũkũsĩĩwa sivitalĩnĩ isu sya silikalĩ nĩw'o ũendee na ũnyamaasya mũno mũvĩa wa ũiiti. Ndakũlya ene nthĩ kũmũtetheesya nthĩnĩ wa kĩthito kyake kya kũsyĩma na athũkũmi ala mekũya ndawa nĩ kenda amosee matambya ma mĩao. Na niwaambie wananchi, mimi niko na shida. Nikileta madawa hospitali, watu wanaiba madawa. Si mnishikia watu wanaiba madawa? Nishikia watu na tuwapeleke polisi, si ndio? Mtu akishikwa kama anauza dawa, afanye nini? Ashikwe na apelekwe polisi, aitiwe polisi. Ndio at least tuweze kuwasaidia. Kwa hivyo hiyo changamoto ya pesa iko. Iko, lakini sisi tunajikakamua kama Machakos, tukisema sahii tumeokota 1.4 billion. Ya hii mwaka tu tumeokota 1.4 billion. Na tunajikakamua. Na pesa yote tunaokota kwa mwananchi, tunarudisha pia kwa mwananchi, tukingojea ile ya national government. O ĩvindanĩ yĩu, ndaumbũla kana nĩũendee na kwĩkĩa mawalany'o maseo ma ũthũkũma ene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmeanĩa kũmanthĩa amũika mawĩa, kwaĩlya maũndũ ma kĩw'ũ na kĩsomo. Na niwaambie watu wa Mavoko, kama vile tuliwaahidi, level 4 tutajenga hapa. Hata tukijenga hapa, hao madaktari si ndio tu watakuwa consultants wa kutibu wagonjwa wetu? Hospitali already, mimi niliweka 100 million na nimepata 100 million kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo hospitali tunawajengea hapa level 4, na hiyo level 4 pia tutaiweka pamoja na hata private wing, kuhakikisha kutakuwa na private wing na ile ingine ile ya normal, you understand, ya raia. Yule anataka kwenda private aende, yule anataka kutibiwa ile normal treatment apate. Alafu tutaweka pia maofisi za madaktari za consultancy, wafungue maofisi yao huko za consultancy, wakuwe, mtu anaweza kwenda hapo pia apate consultancy na aweze kuambiwa ni ataweza kutibiwaje. Kwa hivyo, Ũu wĩ o kavindanĩ kala o kyumwanĩ kĩvĩtu, mũndũ mũka ũmwe ũneekĩiwe mbĩnĩ sivitalĩnĩ wa Mũmandũ na kwonanw'a na syĩko sya ũng'ei wa ndawa. Daniela Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Twĩsonga na mbee, ekali ma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩmakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kũthũima waĩlu wa syĩndũ vaa Kenya, kana KEBS, kũĩkĩĩthya kana nĩmekĩa mawalany'o maĩlu, syĩndũ ite mbaĩlu kwa ũima wa mwene nthĩ siikatũmĩke na kwĩthĩwa syĩ na ũthũ mĩĩnĩ ya andũ. Ene nthĩ aa nĩmoonany'a wia kũkonĩa sukalĩ ũte mwaĩlu kwa ũima wa mwĩĩ ũla ũnaie na ũtonya kwĩthĩwa ũendee kũtũmĩka nĩ mwene nthĩ. Ken Mũlinge nũkũtũelesya. Ikathĩĩe ĩtambya ya President William Ruto kũmaũngamya wĩa mbee wa athũkũmi 25 ma mĩvĩa ya KEBS, DCI na Port ya Mombasa kwa kũkomea wĩa woo kĩlĩngĩsĩnĩ kya kwakwa mĩvuko 20,000 ya kĩlo 50 ya sukalĩ ũte mwaĩlu kwa ũima wa mwĩĩ ĩla ĩnaie syumwa ilĩ mbĩtu na ĩnavanĩĩe kwanangwa. Ene nthĩ aa nĩmenda maovisa ma silikalĩ ma mĩvĩa ĩla ĩthũimaa waĩlu wa bithaa vaa Kenya matongoew'e nĩ ũla wa KEBS kũia mbee ũima wa mwene nthĩ, ĩndĩ ti kwĩyendea maũndũ manene. Mbee, rais eka namba mũtũngĩa mũvea nũndũ wa andũ ala wambie kũũngamya nũndũ wa kĩndũ kĩkĩ, na kĩla kĩngĩ ose atũa nũndũ wa ũnĩ, wĩsĩ kwĩthĩa lĩu ndũnekala mũno masitoo na kwa kũnengwa andũ tĩtesĩ. Kwoou ũkĩsa kuma masitoo wĩthĩe wĩsĩkĩe, ũkyuma na ũkĩnengwa andũ. Na kĩla kĩngĩ kwĩ malĩu angĩ namo tũkwona mona mbuka, ta maanakwa ala makuaa masaa 3, na syĩndũ ingĩ, mbemba na nthoko, ii syaw'aa tĩtambĩte kũnengwa. Nĩkũlya silikalĩ yosae atũa ĩsu ya kwamba ũsisya ũtambĩte kũvika kwa mwene nthĩ. Waisya KEBS mena vata na nĩmaĩlĩte kwĩthwa nĩmo makuĩte ĩsyoki yĩĩ vanene kũĩkĩĩthya kana lĩu ũla waumalũka sokonĩ nĩ ũla waĩlĩte. Na ĩndĩ maovisa ala matonya kwĩthwa maũsĩkĩte kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ kũhakikisha nĩmasiĩĩa mwene nthĩ kũkwata lĩu ũla waĩlĩte, nĩmaĩlĩte kwoswa mwĩao. Ene nthĩ aa mayonany'a wia ta vena bithaa ingĩ methĩĩtwe maitũmĩa ĩndĩ ite mbaĩlu kwa ũima woo wa mĩĩ eka sukalĩ ũũ. Vaa mayenda silikalĩ kwĩyova kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya nĩyo metho ma ene nthĩ na kũmasianĩa na bithaa ite mbaĩlu kwa mĩĩ yoo. Ũima wa mwĩĩ na ũima wa maũndũ ma malĩu ala tũũtũmĩa na kĩla tũũtũmĩa kyumanaa na mũndũ mwene. Na nĩwaĩlĩte kwosa initiative yaku we mwene ya kwasya, sana sana andũ ala tũkũvanda kũa mĩũndanĩ, sukuma sitũ tũvandaa, kyonthe kĩla tũkwĩka mĩũndanĩ tĩkahakikisha nĩtwaumya sokonĩ kĩndũ kĩla kyaĩlĩte, na sana sana, waisya maũndũ ma PHI ala tũvandaa mboka na ala makũnaa mũũndanĩ. Tũivuva ndawa mũũndanĩ, twaĩlĩte kũsiasya na tũkazingatia kana lĩu ũũ twaumya mũũndanĩ nĩtwoka kũnenga mwene nthĩ kana nĩtũmalũkya sokonĩ wĩ halĩnĩ ĩla yaĩlĩte. Ĩũlũ wa kĩene, ianda onthe makonetw'e kũthũima waĩlu wa bithaa maendeka kũkwatĩanĩa kũthesya masoko ma Kenya kumana na bithaa ite mbaĩlu. Kĩndũ kĩkĩ ona waisisya ti wona sukalĩ wĩ w'oka, waisya ona mauta, nĩwonete along Mombasa Road, ĩloli ya mauta nĩyavalũka, na andũ maithyĩ ũtava mauta, mauta asu maithyĩ ũtũmĩka kwa kũua, na labda ndũmanyĩte, ndũnamba ũmanya mauta aa matũmĩkĩte, maĩlĩte kwĩkwa ata nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmavikĩĩa nzĩa ĩla yaĩlĩte kwĩthĩa yĩ ndũmĩku kwa mũndũ wa kawaida. Kwoou, nyie nĩkwasya, kĩla mũndũ w'onthe nĩ stakeholder katika ũndũ ũũ w'onthe. Tũikasye nĩ silikalĩ yĩ yoka. O silikalĩ ĩla ĩna kũenforce maũndũ ala angĩ, nake mwene nthĩ wa kawaida nĩwaĩlĩte kwĩyumya akahakikisha kana kĩla kyonthe weka, eka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nĩ mũvea Ken. Maũvoo asu ma Ken nĩmaũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Tũuma ũthyũmũonĩ, nĩtũũsyokethya na maũvoo kauta. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mazpoa nĩ yĩia ĩseũvĩtw'e na ũtũĩka mwingĩ vamwe na ũtaalamu wa ĩũlũ kuma Meru Highlands Dairy. Yĩia yitũ ya Mazpoa nĩ yĩia ĩseo vyũ, na no ũyĩtũmĩe kũmina waũni, kũũĩa mũsyĩ waku kyei, na mũitana vyũ na andũ maku. Kya vata mũno nĩ kana yĩia yĩĩ yĩna nutrients sya vata nthĩnĩ wa mĩĩ yitũ. Yĩia ya Mazpoa yĩna ũtonyi wa kwĩkala kwa ĩvinda ya mĩthenya 90 ĩteũthũka, kwoou no ũthooe yingĩ. Yu, kũua kyei kyaku na yĩia ya Mazpoa wĩyonee kĩvathũkany'o. No ũkwate yĩia yĩĩ ya Mazpoa ndukanĩ ila yĩ vakuvĩ naku, wholesale, kana nduka nene sya supermarket kwa thooa mũseo vyũ. Mazpoa, chaguo letu, afya yetu. Nĩtwasyokethya mwende mũsyaĩĩsya. Ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Kona Mbiũnĩ Ũkamba wa Mwala nĩmekaĩla silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩw'ũ kũmekĩĩa mĩlati ya kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ kũmetaana kumana na ũnyamao mũnene ũla ũmekũmbĩlĩte. Matongoew'e nĩ Paul Mũteti, mwene kĩvĩla wa soko wa Kona, ene nthĩ aa ĩngĩ nĩmenda manewe ũsesei wa kwĩana nũndũ ũtalo mũnene wa ene nthĩ nĩũendee na kwasya malĩ yoo. Dan. Paul Mũteti, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa soko wa Kona, ndaneena na vilingi wa maũvoo, nĩwaumbũla kana nĩmethĩĩtwe maithĩna mũno nĩ kũkosa kĩw'ũ. Ndendaa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa ũtongoi wake Mwandũ Wavinya Ndeti kwĩsĩla kwa mũvĩa wa kĩw'ũ ĩmalilikane na kũmaseũvĩsya mĩlati ya kĩw'ũ nĩ kenda matonye kũunĩka. Nũndũ vaa kaũtũi kaa nĩtwĩthĩĩtwe twĩ ĩtina kwa maũndũ maingĩ twĩ naw'o. Mũno mũno twĩ na thĩna wa kĩw'ũ, nũndũ nĩĩkwatya vaa soko nĩtwĩthĩawa tũithĩna mũno, nũndũ ĩla twenda kĩw'ũ, twendaa ũkĩmantha kuma vaasa, nũndũ twendaa kuma kũmantha Athi, na kuma vaa kũthi Athi nĩ vaasa, nĩ about 10 kilometres kuma vaa. Kwoou twĩ na thĩna wa kĩw'ũ, tũkakwata kĩw'ũ, twĩthwa twĩ atetheku mũno. Kĩw'ũ ĩtĩeteawa ĩyo, ĩla tĩeteawa kĩw'ũ kĩte kĩseo, nũndũ tũyĩthĩawa twĩsĩ vala kyumĩte, nũndũ tũtũmaa andũ ma mota makathi makatũetee, na tũimanyaa vala kyumaa. Yu kwoou tũkakwata ndoboi wĩsya ĩthĩa nĩtwatetheka, nĩ ketha ũkesya kwĩthĩa ĩtũũnyw'a kĩw'ũ kĩtheu na kĩw'ũ andũ me na wĩkwatyo nakyo. Ĩ, ũndũ ũsu nũetae ngarama, nũndũ nĩkwatya biashara ila syĩ kũu no biashara nini, na nengĩ andũ ala meĩkaa alĩ meũkũna i biashara mekwata o tũvesa tũnini. Ĩla woona yu mũndũ aũa kĩw'ũ, no nginya ũkesya kwĩthĩa nĩweethwa na ndanakwata kĩla kĩmwĩanĩte. O ĩngĩ ndekaĩla silikalĩ ĩsu kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũtandĩthya ĩmaĩlye soko, na weta kana nũtiĩtwe ĩtina kĩ-maendeeo, na ene nthĩ kwĩthwa mate nasyo, na syĩndũ ingĩ sya vata ila syaĩlĩte ĩtha masokonĩ. Ĩ, kwoou twĩkũlya county government wĩthĩe nĩyatũseũvĩsya kyoo kya public toilet, wĩthĩe andũ maitũ ma vaa soko ĩla mooka vaa soko mainathĩnĩka, nĩmethwaa me na vandũ vaĩtethesya wĩthĩe maina mathĩna. Tonya ũkwatwa nĩ mawau nũndũ andũ ĩla mauma me vaa sokonĩ witũ metetheeasya o kũu ithekanĩ, na nengĩ kwa kĩtumi kĩu, nĩkũtonya kũkwatĩkana mawau ta kĩpĩndũpĩndũ, nũndũ wa kwĩthwa ngi ila syuma kũu kĩthekanĩ syũka o vaa soko, na soko wĩ na maũteli. Kwoou twakĩwe kyoo wĩthĩa no kĩtethye mũno. Kĩla kĩngĩ twĩ nakyo thĩna wa vaa soko, soko ũũ witũ ndwĩ toilet, ndwĩ public toilet, na vaa twĩ na kĩwanza tũtonya ũseũvĩw'a. Ũkethĩa kĩwanza kĩu no tũseũvĩw'e. Kĩwanza kyu twaseũvĩw'a, ũkethĩa iveti sitũ na andũ ma biashara nĩmeethwa maitetheka kwa nzĩa ya kũkũna biashara syoo nesa. Ĩ, kwa kĩtumi kĩu nĩkyo tũkwasya tũkatethw'a na maũndũ asu, wĩthĩa andũ ma vaa Kona market nĩtwatetheka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma sokonĩ wa Kona, ũla wĩ Mbiũnĩ Mwala, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Twaendeea na maũvoo makonetye masoko, mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya Makueni, Jackson Ndolo, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Ũkĩa, easya kana wĩa ũla ũkũnĩkĩte mũlatinĩ wa soko mweũ wa Mũkũyũnĩ nĩ mwaĩlu. Ndolo easya yu kana nũkwĩanĩwa nĩ mũseũvĩlye wa soko ũũ, ũla yu wĩ kĩlungu kya 95 ĩũlũ wa 100. Eenda ene nthĩ ma Mũkũyũnĩ kũũtũmĩa soko ũũ kũkĩlya ũkwati woo. Caleb Kyalo nĩwamũtũnga. Nĩ ndambũka ya mũnini wa ndongoi ya ala anini mbungenĩ na MCA wa Ũkĩa, Engineer Jackson Ndolo, sokonĩ mweũ kana Modern Market, na ũla nĩ mũradi ũmwe wa mũsũvaa ya Wote ũla ũkwetwe mbau nĩ ene ianda kauta wĩvo vengi mũnene wa ndunia. MCA ũũ nĩwaweta kwĩanĩwa kwake nĩ wĩa ũla ũkũnĩtwe nĩ mwene kandalasi wa mũradi ũũ, na vala yu ũtialĩtye matambya ma mũthya ũvingũe kwa ene nthĩ na anaviasala kũtũmĩa. So far, so good. Mũradi nĩngwona nĩwĩkĩtwe nesa. Changes ila tũna proposĩte ĩvinda ĩla yĩngĩ tũnekaa inspection, nĩnoona nĩsiendee na kwĩkwa. Vatialĩte o ĩla exit ladder, nayo yeteelete kabro yĩkĩwe nĩ kenda nayo yũke yĩkĩwe nĩ kenda wĩthĩe soko witũ nĩweethwa wathela. Na nasya, market tenu, nĩngũkũlya andũ ma Mũkũyũnĩ, nũndũ in the next 2 weeks nĩkwĩtha yĩ nthelu, nĩ kenda ngavana witũ oka ũtũvingũĩa soko, meyũmbany'e kũ make use of this facility, kũtũmĩa soko ũyũ nesa, nĩ kenda menufaishe mo. Na ndasya, soko ta ũũ nĩ soko ũkũete revenue kwa kaũntĩ yitũ. Na nĩtũũtũngĩa ngavana witũ mũvea nũndũ mũradi ũũ nĩwũtw'ĩkĩte kwa vyovyote. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, Engineer Jackson Ndolo nĩwaumya ũkũlyo kwĩ ngavana wa Makueni na ũtongoi wa kaũntĩ kũthi mbeange na kũseũvya soko ũla mũkũũ, na ũngĩ kũnenga Mũkũyũnĩ sula mũseo wa ũtandĩthya. Kuhusu ĩla court room na kuhusu soko mũkũũ wa Mũkũyũnĩ, nĩmeũpropose ngavana atũtetheesye nĩ kenda wĩthĩe nĩweekwa renovation, wĩthĩe twĩnetha na soko mũseo, na twĩsyoka twĩthe na soko ũla mũkũũ vaye ũrĩete picha ĩte nzeo. Twĩenda soko witũ vaa front wĩthĩe ũla mũkũũ no waimbya nĩsyeetha na the same picture, nĩ vandũ vaseo. Mũradi ũũ wa Mũkũyũnĩ Modern Market wĩkwatiwa kũvingũa nthĩnĩ wa syumwa ilĩ syũkĩte. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Ũkĩa, Makueni. Twĩsonga na mbee, kaũntĩnĩ ya atongoi kaũntĩnĩ ya Embu nĩmendekethya kandalasi sya silikalĩ syĩvo ila sya waki wa kĩwanza kya mathaũ kya Njukiri Embu Stadium na malelũ katĩ wa ingĩ mbingĩ kũnengwa anakandalasi kuma isionĩ ii. Aineenea mũsyĩnĩ wa Embu, MCA wa wadi ya Karimari, Ibrahim Swaleh, easya kana kĩĩ nĩkĩkũĩkĩĩthya kana mbesa nĩsyathiũũka kaũntĩnĩ ĩĩ na mwene nthĩ nĩwatetheka. Miradi ambayo inaendelea kufanyika katika kaunti ya Embu ni miradi mingi. Leo hii tayari contractor wa soko ako on board, jana alitembea, na tuko katika mikakati ya kuongea na watu wa soko waweze kutupatia nafasi ili tuweze kufanya huu mradi, na kesho tuko na mkutano mkubwa tukiwa na wao pamoja na gavana, na vile vile pia tunaona tunaletewa affordable housing ambao pia itaweza kutusaidia sana kama watu wa Embu County. Tuko na miradi ya stadium ambayo imetokea. Ningependa nishukuru sana watu wa NYS, wameweza kuengage vijana wetu na pia wameweza kuwapatia malipo mazuri, sio kama wale contractor wengine ambao wanawapatia vijana wetu malipo duni. Zaidi ningependa pia niombe tu serikali kwamba contractors ambao wanapewa hizi kazi, tuone kazi mingi pia zikipewa local contractors, ili zile pesa ambazo zinakuja ziweze kufaidi watu wa Embu, kwa sababu hakuna haja pia tupate miradi mikubwa na contractors ambao ni wa Embu pia hawapati nafasi. Tungependa pia wapewe hizi nafasi, na kama itakuwa ni mradi mkubwa zaidi, hata kama sio contract, wafanyiwe kitu tunaita subcontracting, ili pia nao waweze kupata nafasi kufanya kazi katika miradi hii. Twĩamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũtaendete ũthyũmũonĩ, nĩamba kũsoma ũtũmani waku. Wasĩtye Mũtongoi TV kũsĩla 23915. Mũtongoi TV, Philip Mũlĩli, Kalawanĩ Mbooni, mũndũ ũla ũkwatĩkana na ndawa kana asilĩlw'e kĩ-mĩao ĩla yaĩlĩte vate ngũĩ kana impunity yĩvo. Na ĩndĩ ũtũmani ũla ũngĩ wasĩtye Mũtongoi TV na kupata vizuri sana, ajabu ni wizi wa dawa kweli, kuna Wakenya hawana huruma. Nĩ Ngwele wa Mbua. Ĩla ĩngĩ andĩka Kĩkamba, endeea na ũneena naitũ kwĩsĩla 23915, wambĩĩsye na Ndeto TV, na ĩndĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV, na ũwĩkĩe comment yaku, nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa kala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Twĩsyokethya kwa ĩla ngewa ya Lina nĩwamina kũmĩua na nĩ yavya. Mũsumbĩ wa tene Uhuru Muigai Kenyatta nĩwaumanĩe ĩtambya ya silikalĩ ya Kenya Kwanza kũendeea kũlikĩlĩĩla kyama kya Jubilee, aithingĩlĩĩla kana we nĩwe mũtongoi wa kyama kĩĩ na kĩu kĩyĩvĩndũka. Aineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi nthĩnĩ wa ũmbano wa delegates ma kyama kĩu, Uhuru nĩwakanie Kenya Kwanza kana ndeĩsa kũthingithĩka mamanthe mũndũ ũngĩ wa kũmũtelemya. Ndongoi sya Azimio itongoew'e nĩ Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Wajackoyah na angĩ maithingĩlĩĩla kana Jubilee yĩ Azimio na mayĩsa kwĩtĩkĩla mũndũ alikĩlĩĩle ũthũkũmi wa Azimio. Lina Mũsangi yu nũkũtũelesya. Kwamba kazi itakuwa ya vitisho na kulazimisha. Siku ya leo nimewaambia, tafuteni mwingine, sio Uhuru wa Kenyatta. Nikakaa nimekimya. Na yale yametokeza tu, matusi, kuiba mbuzi. Kuchoma mashamba. Oneena mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwaweta kana kĩama kĩĩ kya Jubilee ta kĩna ene ungu wake ta we mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ. Na hawa wenyewe walinipatia niichunge. Na mpaka wataniambia wako tayari na wamechagua mwingine, nitashikilia mpaka wataniambia, "Sasa patiana mwingine." Na mimi sisemi hiyo kwa hasira. Mimi sisemi hiyo kwa chuki. Mimi nasema haya, nasema kwa heshima kubwa. Lakini inasemekana ukitaka kuheshimu ama ukitaka kuheshimiwa, na nyinyi wewe pia lazima uheshimu wenzako. Kwa sababu sisi ni wanademokrasia, na kama kwa jukumu lolote you've had a change of heart, then do the respectful thing. Kavindanĩ kaa nĩmakũlya ndaĩa ĩnenganwe nthĩnĩ wa ũtongoi wa kĩama vamwe na amemba kũelesya kana atongoi ala mateũtambana na mwolooto ũũ mevetange ungu wa kyama kĩĩ. And leave us be in peace. Na hiyo viti ambavyo vyeo tulikuwa tumewapee, muturudishie kwa heshima, tupatie wengine. Nimeongea vibaya wenzangu? O ta ũu nĩwavũthĩĩsye nzeke sya kana kĩama kĩĩ ta kĩthĩĩtwe kĩendee na ũthela. Mtu ambaye ako hapa, akirudi kwake, aende kufufua chama chetu cha Jubilee kule mashinani. Na sisi ambao tuko hapa Nairobi, tutawasaidia kwa lolote ambalo tutaweza. Tuendelee kuishi na umoja. Wale ambao hawana furaha na msimamo wa Jubilee, tafadhali, kwa heshima kuu, tufanyie heshima. Simama, fungua mlango, uende, uache sisi tuendelee na barabara yetu pole pole, pole pole. Munasema ya kwamba imekufa chama chetu, hali nani ako na haja na maiti jameni? Kama imekufa, why are you interested? Si ni maiti jameni? Ukiona wakiitafuta ni kwa sababu wanajua Jubilee sio nini? Nĩ kĩkalo kĩla kĩvikĩtwe nĩ ndongoi sya ngwatanĩo ya Azimio itongoeswe nĩwe Raila Odinga. Upande hii unaua Jubilee, unaingia ODM, kwa hivyo tunaingia ndani ya Wiper. Tumesema hii hatutakubali. Wale ambao wameingia kwa biashara ya umalaya ya siasa, kama umeingia biashara ya umalaya ya siasa, jiuzulu ile tikiti ambayo ulipewa, rudi kwa wananchi, uchaguliwe upya. Kalonzo Musyoka. Kwamba sasa kuwe na by-elections kwa mahali ambapo wanawakilisha. Kama wanawapenda hawa sana, waingie kwa Kenya Kwanza, whichever party they want to belong to, waende kwa by-election, tukutane kwa wananchi. O vamwe na Martha Karua na ala meyonany'a kũkĩtetea kyama kĩĩ. Touch any one of us, you touch all of us. We shall not let anyone play around with constituents parties of Azimio. Na nataka ijulikane ulimwengu wote. Sio waasi ndani ya Jubilee wanataka kubomoa Jubilee. Ni William Ruto anataka Jubilee. Ngũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Twĩlika kĩwanzanĩ mathaũnĩ ma kũsinda, kana mathaũ ma kũsindana ĩkombe kya FKF ma under 13 nĩ mathaũkiwe kĩwanzanĩ kya Jamhuri High School. Mathaũnĩ angĩ ma FKF, timu wa Zetech Sparks nũvingie timu wa Kisumu All Starlets mbao 3 kwa 1 raundi wa 21 mathaũ ala mathaũkiwe kũũya Ruaraka Grounds. Game ya leo imekuwa ni game ya pressure sana, manake Kisumu sikutarajia wacheze vile wamecheza. Wamecheza kama fainali, ilikuwa ni kama fainali. Na tangu kitambo pia Kisumu ni timu poa. Niko na heshima mingi sana na wao. Wao hucheza poa, but kama huwezi kuwa tactical, huwezi funga Kisumu, manake waki win ball, hawapuri, wanatoka na ndogo. So, imekuwa ni focus yangu kwa mazoezi hii wiki, nimetrain pressing. So, walikuwa wakianza kupiga hizo zao ndogo, tunawapress. Tumepata chances zao mingi sana. In fact, wanatakana washukuru goalkeeper wao, manake ametoa mingi. So, mimi naweza sema ya kwamba game ilikuwa very exclusive game, ambao mimi mwenyewe sikutarajia. But all in all, niko safe. Saa hii fixtures za Thika, sina hiyo pressure sana. So, ni kufocus tu, tumalize ligi on a higher note, then to prepare next season. Leo, ile mpango ambayo tuko nayo hapa ni Elite Youth League. Hii ni FKF Nairobi Elite Youth League. Hii Elite Youth League, ni tuliweza kukaa tukaweza kuchagua zile academies na teams ambazo tumeona kwamba zimeweza kubobea katika kukuza vipaji katika kiwango cha chini. Hiyo ni kutoka umri wa miaka 9 hadi miaka 17. Na hapo tukaweza kusema kwamba ili tuweze tujipange, tuweze kuwa na league ambayo watu watacheza, na hii ni katika kiwango cha under 13, under 15 na under 17. Kwa hizi viwango vitatu tumesema kwamba our top, zile timu ambazo, zile academies ambazo ziko juu kabisa, tuweze kuwatengenezea league, alafu tuko pia na grassroots leagues ambazo zinaendelea. Hizi ni teams ambazo pengine haziwezi timu yale malengo ambayo tuko nayo katika elite, wanacheza pia katika Nairobi branch. So ile ambacho tunafanya ni kwamba hii itakuwa top league, alafu tutaweza kudemote na kupromote. Wakati tunashukisha teams ambazo baada ya msimu tunaweza kuona kwamba zimekuwa pale chini katika jedwali, tunapandisha zile zingine ambazo zimeweza kufanya vizuri na zimeweza kuzingatia maagizo ambayo tuko nayo. Hii ni kusema kwamba tunaweza kuangalia kwamba tuweze kupata upande wa miaka, umri. Umri imekuwa ni shida sana. Na lengo letu ni kwamba tumeweka mikakati ili tuweze kukuza hawa vijana kutoka hiyo umri wa chini tukipanda juu, na ikiwa utaweza kutimiza hayo malengo katika grassroots, hivyo ndivyo tunaweza kuleta sasa ili uweze kucheza katika Elite Youth League. What I'll advise them is that instead of just focusing on education, we as parents also should reinvent the wheel on how we talk to our children. Just, if your child is talented in football, don't discourage him from football for the purpose of education, but guide him to maintain a balance between the two. Because if he is good in football, encourage him also to be good in education. Just use the same tactic that you use in football. Just tell him, just as you're good in football, what if you also become good in education, similarly as football? You become a very competitive person in the world, being a good footballer and also very, very good in education. Unaona vile inarushwa? Beba, beba, enda juu. Sawa, left. Na ĩndĩ twatanĩsya na mathaũ twĩsyoka va studio sya Mũtongoi TV. Ngĩkwĩa nĩ twavika mũthya, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo kuma mwambĩĩonĩ mbaka mũthya. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Twĩkomana saa 3:30. Twĩthĩane.